unboxing mainan mobil remote, guys. Ayo kita buka. Ayo bersama-sama ya. Pelan-pelan. Ini guys, ada remote ini. Ada juga asapnya. Wah, ini ada asapnya guys. Ini untuk asapnya guys. Mari kita buka. Kita buka remote dulu. Kosong. Oke, ada apa? Ada remote? Ada remote, ada mobil, ada cas dan ada untuk isi Ada charger. charger, oke. Charger. Ini charge koming. Ayo kita buka, guys. Oke, sekarang nyalakan. Ayo kita nyalakan yuk. Kita pencet ini. Wah, Kalian juga nyalakan juga kayak gini ya supaya kalian nggak tahu atau bisa tahu ya guys, ini pencet ini ya guys. ya. Oke. Wih, Sekarang salah. Kalau isi airnya guys, nih isi dulu airnya baru masukkan ke sini ya guys. Jangan tumpah-tumpah, nanti rusak. oke. Kita isi dulu ya. Guys, mobilnya ini bisa maju, mundur, kanan, kiri. Kalian bisa nyalakan juga asapnya. Ya, Wah, keren. asapnya Ini ada asapnya nggak?